Masa in ah hih bangin ah hun manpha, hun kilawm hong ngahsak ahi i biak Topa tungah lungdam thu ka ko hi. Tua khit tak ciangin ah hih bangin ah studio hoih mahmah sungah hun hong zangsak a, hih banga a mawkna ah Pasian minthanna ding ci-a a hunte uh ahi zongin ah, studio te uh ahi zong zangsak muante te tungah lungdam thu ka ko hi. Tua ciangin ah tuni in ah hih Pasian kammal tungtawn a tha la dinga hong etsak khempeuh, hong like sak, hong ngaihsakte, subscribe hong bawlsakte khempeuhte tungah zong lungdam thu kong ko hi. In tuni in ah tulai kha hun hangin ah biakinn sungah Pasian phatin Pasian thu gen in ah hunte i zat theih loh manin ah internet, online pan ahi zongin, Facebook le YouTube te ahi zongin ah a tuamtuam panin ah Pasian thu gen thei veve i hih manin ah i lung a dam a, tua banga hun manpha cidamna ahi zongin ah hong pia veve ahi i biak Topa tungah zong lungdam thu i ko lai hi. Tuni in ah bang thulu zangin ah Pasian kammal lungngai khawm leng ut ka hiam cih leh, i thulu dingin ah lungnuamin om in cih thulu dingin ah kong telkhia hi. Tua dingin ah Johan a lian 16 a neu 33na simin ah Pasian kammal kikumto khawm ding hi hang. Johan a lian 16 a neu 33na ah, keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theih nadingun hih thu a hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khinta ka hih manin lungnuamin om un, a ci hi. Topa in i simkhiat a kammal mimal kim adingin a thakin a hong zatsak ta hen. Tuni in ah lungnuamin om in cih thulu in zang ding i cih mah bangin, lungnuamin om in i cih tak ciangin ah hih kammal ka ngaihsut laitakin ah, ka lungsim ah ka gelgel laitakin ah, thu um lote kiangah lungnuamin om in ci mawkmawk lehang ahi thei tam cih ahi zongin ah ka lungsim ah hong lut hi. Piangthak, Jesu a nei, sih khamuanna a neite bek lungnuamin kiom thei hi. Tua lo, piangthak nai lote lungnuamin a om theih uh hang, piangthak taktaka Jesu Khazih a neite hi lungnopna le amau lungnopna kibang thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah piangthak Jesu Khazih a nei taktak, sih khamuanna a nei na hih leh lungnuam takin a om hithiat lel in hong ci nuam ka hi hi. Bang hangah lungnuam a om ding i hiam cih leh, leitung haksa, pulnatnate hong, galpite hong tung ding, buaina haksatna hong om ding hi leitungah. Tua sungah lungnuam a om thei lai ding i hiam a ci zong om kha ding hiam? Bang hangah lungnuam taka om hithiat ding i hiam ei thu umte in cih leh, khatna ah Topa in hong ompih ahih manin ah lungnuam takin a om hithiat ding hiam? Matthai lian 28 a neu 20B-na ah bang ci hiam cih leh Jesu in, leitung a bei dongin note tawh hong om ding hing ci-in ah hong vaikhak hi. Tua bek tham loin Hebrew lian 13 a neu 5B-na ah bang na ci hiam cih leh, note kong tamasak kei ding a, a cimawhin kong nusiah kei ding a, note kong ompih ding hi ci hi. Tua ahih manin Topa in a hong ompih ding hong kamciam bek hi lo, hong ompih takpi ahih manin lungnuam taka i om hithiat ding ahi hi. Topa in Israel-te ompih hi. Thuhilhkikna lian 31 a neu 6na khawng ahi zongin i sim tak ciang, Israel-te a nusiat loh ding, a tamasak loh ding thu Topa in na gen a, Topa in ompih takpi in ah Israel-te a om om a paipaina uh ah Topa in ah na kemin na ompih na tonpih hi. Tua bek tham loin Topa in ah Joshua kiangah Moses a sih ding, Joshua in ah Israel-te a makaih ding tak ciangin ah Topa mah in ah na hopih in, Joshua lian 1 a neu 5na, a neu 9na khawng ah i sim tak ciang, lau kei in, Mosi ka ompih mah bangin nang kong ompih ding hi. Patau kei in, thahat inla hang in, thu hong pia khin hi lo ka hiam ci-in Joshua na hanthawn kei hi. Mosi ompih mah bangah a ompih ding thu Topa in Joshua kiangah na gen in, Topa in ompih pah takpi hi. Tua ahih manin Topa in Israel-te ompih in, Israel-te a makaih Mosi ompih in, Joshua ompih in, Topa in tua bangin ah a mi Israel-te taisan loin, gal a tuah tak uh ciang, galte sung pan ahi zong Topa in ompih in gualzawhna na pia hi. Haksatna a tuah tak uh ciang Topa in ompih ahih manin a haksatna khempeuhte uh Topa in lakkhiatsakin Topa in na honin Topa in a ompihna na kilangkhiasak hi. Lai Siangtho en leng Topa in a mite Sadrak, Mesak le Abednego te a ompihna mu hi hang. Amaute in ah haksatna a tuah lohna dingun a thu ngen peuhmah lo a, Topa in ompih ahih manin lei le van a bawl, na khempeuh a bawlpa Pasian tel uh, a ompih lam tel uh ahih manun lau loin sihna ding ciang dong nangawn ah na na ding uh hi. Tua laitengah kumpipa kiangah bang thu gen uh hiam cih leh Lai Siangtho sunga i muh mah bangin ah Daniel lian 3 a neu 17na, 18na khawngah i sim tak ciang kumpipa kiangah a kammal zat un ah Topa a muan dan uh, Topa in hong ompih takpi hi ci-in khamuanna nei-in lungnuam takin a omna uh kimu hi. Kumpipa kiangah meiphualpi sung pan hong honkhia om leh ka Pasian uh hi ding a, kote nang khut sung pan hong honkhia ding hi. Hong hotkhiat kei zenzen leh zong na pasian na milim mai-ah lah ka kun kei ding uh a, ka bia kei ding uh hi. Thei ta in kumpipa aw, ci-in ah na na dawng uh hi. Tuni-in ah bang hangah tua dan a hang takin kampau in, bang hangah lungnuam takin a om hithiat uh hiam cih leh Topa Pasian in a ompih lam tel uh thei uh ahih manin ah lungnuam takin a om uh ahi hi. Tuni-in nang le kei zong Sadrak, Mesak, Abednego te bangin, Israel-te bangin, Mosi le Joshua-te, Israel makaite bangin i mai-ah galte omin, haksatna pulnatnate ahi zongin a tuamtuam thu le late hong om phial ta mah leh i Topa in hong ompih ahih manin lau lo a lungnuam taka nuihmai taka om hithiat dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa a muang, Topa ompih lam a theite, Topa ompih lam a telte ahih leh haksatna bangbang tung ta leh lungnuam takin ah, lungmuang takin ah om hithiat lel uh hi. Tuni-in ah nang tua bangin na om hithiat hiam? Na mai-ah na tuah tulai thupiang pulnatnate hangin ah na lung a kham hiam, na lung a gim hiam, na lau hiam, na dip a kua hiam? Kingaihsun in, tua banga dip kua, lau a, lunghimawh a, zan nangawn ihmu thei lo a na om leh na nuntakna piangthak lo na hi hiam? Ahih kei leh Topa in hong ompih lam a phawk lo kha na hi hiam? Hi kha ding hi. Tua ahih manin ah hih bang thu le la piangte na ngaihsut ciang lungnuam takin ah na om hithiat theih leh mi hampha na hi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hong ompih hi cih tel na hih manin na kha muangin na lungnuamin maitai in a om hithiat na hi hi cih tuni-in ah kong phawksak nuam hi. Tua dingin tuni-in ah a kizawn i hi hi. Tua ahih manin tulai pulnatnate zong thu tuam hi ta leh Khristian i hihna tawh kidungzui in, leitung mite in ah hong simmawh in, hong bawlsia in, hong pampai in ahi zongin kona, ahi ta zong i lungsim nat nading ahi zong, i tuah thute hangin ahi zongin ah lungnuam takah i om hithiat ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hong ompih ahih manin. Halleluiah. Tua ahih manin Topa a ompihna hangin ah lungnuam takin ki-omin kimaitai in launate in ah hong tuam lo hi cih tuni-in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin Topa in hong ompih ahih manin lungnuam takin ah om in ci-in ah i gen nuam hi. Dan David in ah Topa ompih lam tel ahih manin hih lai tengah Lai Siangtho ah bang mu i hiam cih leh Samuel masa lian 17na sungah sim le hang a neu 37na bangah bang ci hiam cih leh kumpipa kiangah vom khecin leh a lauhuai ahi humpinelkaite hi khecin pan hong honkhia Topa in hih Filistia mipa khut sung pan kei hong honkhia ding hi ci hi. Tuni-in ah Topa in a ompih lam tel ahih manin hih Goliath ahi a lian mahmah Israel galkapte in zong a lau uh hih Goliath tawh hong kimaituah tak ciang David in ah na lau loin Topa in ompih ahih manin na toto ahi Israel-te Pasian, a nungta Pasian min tawh kei kong kuan hi. Tuni-in na ngawng tanin na sa, huih laka leng vasate le ganhingte tungah ka pia ding hi ci-in ah hang takin ah thu na gen hi. Amah lau lo hi. Lungnuam takin ah gualzo dingin a kuan hi. Tuni-in i haksatnate, i buainate, leitung thupiangte tungah gualzawhna hong pia ding i Topa hi. Topa in hong ompih ahih manin gualzawhna a ngah dingte hi hang. Halleluiah. David bangin Topa in hong ompihna telin hi peuh lehang i mai-ah Goliath bangin a lian, launa, dipkuatna, patauhna, pulnatna a tuamtuamte hong om mah leh tuate tungah Topa in gualzawhna hong pia veve ding hi. Topa in gualzawhna hong piak ding tak ciang tua haksatnate tawh hong kipelhsak hi loin tua haksatnate sung panin gualzawhna hong pia a na hi hi. Tua ahih manin ah haksatna sungah a om lo kuamah om kei hang, leitungah a om i hih manin ahi ta zong tua haksatnate sung panin ah Topa in gualzawhna hong pia ding hi. Lungnuam takin ah, khamuang takin ah om lel in, Topa in hong ompih hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in a ompih lam a tel mahmah khat in kua hi kik leuleu hiam cih leh David ahi hi. A galpa, kumpipa Saul Pasian in ah sathau a nilh khitsa hi mah leh a nolh kikpa in ah that nuam in delhdelh in ah um um ta mah leh David patau loin, David lungnuam takin a om in Topa ompihna nuai-ah khamuang takin a om hi thiat lel hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah hong gualzawhpih ding hi, Topa in ah hong ompih ahih manin ci-in ah David khamuang takin a om hi thiat lel hi. Tuni in ah ute naute, i mai-ah gal ahi zongin, buaina ahi zongin a tuamtuam, Goliath bangin ah a haksa, a lian, a lauhuai na tampi tak hong om ta mah leh Topa in hong ompih hi cih na tel nak leh na khamuang ding a, na lungnuam in na maitai in Topa tawh na kizom den zo ding hi. Tua dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Bang hangah lungnuam a om ding hiam cih khatna i gen mah bangin ah Topa in hong ompih manin ah lungnuam ding hiam? Nihna ah bang hangah lungnuam takin a om hithiat ding hiam i cih leh Topa theih loh a piang bangmah om lo ahih manin lungnuam taka om ding hiam? Topa in tu laitaka a piang thute a thei tam? Thei lo ding hi. Leitung pian ma pekin ah Topa in telin thei ding hi. Tua ahih manin ah Topa theih loh a piang khat zong om kei. Johan masa lian 3 a neu 20na ah ei theihtelna sang Topa theihtelna nakpi takin lianzaw in Topa theih lohna khat bek om lo hi ci hi. Tua ahih manin Topa in na khempeuh thei ahih manin hih natna satnate ta leh i tungah hong tung haksatna, gimna, bawlsiatna, simmawhnate ahi zongin, pampaihnate ahi zongin, mite gosiatnate ahi zongin Topa in a theih loh hi kei, Topa in a theih hi, Topa in a tel hi. Tua ahih manin lungnuam takin ah Topa in a theih hi, Topa in a tel hi ci-in ah i om hithiat ding hi lel hi. Topa in a na khempeuh pen eite adingin ah a hoih lama piangsak ahih manin lungnuam takin ah i om ding hi lel hi. Rom lian 8 a neu 28na sungah a cih mah bangin eite adingin Topa in na khempeuh a hoih lamin ah a piansak ahi hi. Job nuntakna en leng Topa in ah mihing lam panin ah ngaihsutsak lehang a tunga a piansak thute hangin ah mihing lam panin ah a hoih lama piansak cih ding haksa mahmah ding hi. A ta teng sigai, a neihsa teng sigai, a zi nangawn in na Pasian samsia inla sisuk lel in ci-in ah a zi nangawn in ah tua dan kammal na na zang hi. Ahi ta zongin a tawpna en toto leng Topa in thupha a zah nih a piak nop manin ah tua danin ah haksatna a tung a tung ahi hi. Tuni-in ah nang le kei tungah haksatna hong tun ciang ahi zongin Khristian Jesu a neite adingin ah buaina ahi zongin, gimna ahi zongin, i tungah hong piangna khempeuh mihing lam pan ei ading a hoihzaw hi ding hiam? I thuaknate haksa lua hi, kei adingin ah val lua hi lo hi i cih phial zongin Topa in ei ading a hoih lam hong geelsakna na hi veve hi. Tua ahih manin Topa in a theih loh om lo a, i tunga piangte nangawn Topa in ei adingin ah a hoih lamah a piansak hi cih tel lehang lungnuam takin kiom hi siat thei lel hi. Tua dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Late dong 46, tang 10na bang ci hiam cih leh, om hithiat inla Topa ka hihna thei in ci hi. Pasian ahihna thei in Topa in hih ka tunga piangte zong, leitunga piang pulnatnate ahi zongin, a tuamtuam haksatnate Topa in a theih loh hi kei, Topa in a tel loh hi kei ci-in ah Topa khut sungah om hi cih tel in ah Topa in a na khempeuh thei hi cih tel taktak lehang ei ading patauh nading om lo hi. Lungnuam takin Topa phatin Topa tawh i hunte zangkhawmin, i nuntakna zangkhawmin, Topa mah ki-apin amah tawh i nuntakna i zat ding bek hi lel hi. Tua dingin ah Topa in hong deih ahi hi. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Tua ciangin ah a thumna ah bang hanga ei Khristian piangthakte lungnuam taka om hithiat ding i hiam cih leh, na khempeuh a piang tu laitaka pulnatnate a kipatin a hong piang totote pen Lai Siangtho in a na genkholhsa, i Topa Jesu Khazih in ahi zongin a na genkholhsa hi. Tua ahih manin ah tu laitaka natna tawh zong genteh zel lehang pulnatna hong om, leitungah natna tampi tak, sihna tam, mi tampi takin sihna thuak hi, tuak uh hi. Hihte ngaihsut ciang Lai Siangtho in a gen lo hi peuhmah loin Matthai lian 24 a neu 6na pan 8na sim leng pulnatna teng tun ding thu gen ei. Gal kido ding thute zong gen ei. Kialpi hong tun ding thute zong gen hi Lai Siangtho in. Tua ahih manin pulnatna hong tung hi ta, bek hi loin ah gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding hi ci hi. Tu laitakin ah Sente gam tampi, leitung gam tampi takin ah mawhsak in ah, Israel-te, USA te bangin ah mawhsak in, a kumpipa bang un ah, Hih natna, pul natna bang, sen natna cih bangzah ciang dong nangawn in ah a na gen ahi hi. Tu laitakin gal kido dingin ah kiging dimdiam in, kumpi khat le khat hih bangin ah a galvante uh tawh ready sa om laitak uh ahi hi. Pul natna hong tung bek hi loin gam khat le gam khat hong kido lai ding, kumpi khat le kumpi khat hong kido lai ding. Hihte Lai Siangtho in a na gensa ahih manin nang le kei lunghimawh ding hi lo hi. Aw a piang ding, i Pasian kammal in a gen hong piang hong tangtung hi ta hi, ci-a i om hithiat ding hi lo hi. Hih sungah i sih ding Topa in a phal leh zong a si ding i hi a, a phal kei leh zong i si dek kei ding hi. I Topa khut sung hi. Leitunga hih galvante ahi zongin na khempeuh pen i Pasian khut sungah om hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in a gensa ahih manin i patauh kei a, i lunghimawh kei hang ei a ding phattuamna om lo hi. Lai Siangtho in a gente damdamin hong tangtung toto ding hi. Tu laitaka pul natna sang a nasia zaw, a lauhuai zaw, kialpi ahi zongin, gal kidona ahi zongin, a tuamtuam thu le la tampi tak hong piang toto lai ding hi. Tua bang hun ciangin ah nang le kei nek ding i nei kei zongin lungnuam taka khamuang taka i om hithiat ding hi lel hi. Lai Siangtho in a gen loh hi kei, hong hilh loh hi kei, hong hilh hi, a gensa hi, a piang ding thu mah ahi hi, cih i tel ding tuni-in ah i kihanthawn nuam hi. Israel-te in ah gimna thuak tak uh ciang, Israel kumpinu ahi Esther-te in ah sih ding ni khat thu a Israel teng khempeuh vat maimang ding cih thu a theih tak uh ciang, amau Topa tung kiko uh hi. Topa tungah kiko in Topa tung kinga uh hi. Amaute adinga siatna a piang ding pen Topa in a hoih lamin gelsak hi. Tuni in ah Topa in ah Lai Siangtho sungah a genkholh thu le late damdam in ah a tangtungsak ahi a, hih bang hun laitakin nang le ken i hih ding, i sep ding bang hiam cih leh Topa tawh kizom ding, Topa tung kiko ding hi hang. Ei mahmah kisit ding, i nuntakna khamuanna ahi zongin, Topa hih natna sungah a si ding ahi zongin, hih gal kidona sungah a si ding ahi zongin, hong phal hi zenzen leh si lehang vanah i tung takpi diam, ka tung takpi diam cih i kisittel ding ahi hi. Tua pen Topa tawh kizom a, Topa mah tawh Lai Siangtho tawh ahi zong kisittel a, i nuntakna i zat ding ahi hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Lai Siangtho in a gen loh thu a tangtung hi lo a, a gen vive ahi hi. Tua ahih manin ah hih bang thu hong pian tak ciang i lunghimawh luat ding hi lo a, lungnuam taka i om hithiat ding hi lel hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Rom laikhak a lian 8 a neu 31na pan sim suksuk lehang bang kimu hiam cih leh, 38na dongah, 39na dongah ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong itna bangin hong khen zo, tawh bangin hong khen zo ding ahi hiam? Gilkialna kialpi ahi zongin, bawlsiatna, simmawhna, puan neih lohna, hih a tuamtuamte in i Topa hong itna tawh hong khen zo ding ahi hiam ci hi. Tua ahih manin i tungah haksatna ahi zong, gilkialna, denteh kialpi hong tung lai ding, buaina tuamtuam hong tung lai ding hi. Hihte hangin patau kei in i Topa sang hihte i lungsimah i letsak zawk leh, hihte in i Topa tawh i kikalahna hong sem, hong khen zo suak ding hi. Tua ding hi lo a, hihte kikhensak loin, hihte hong pian ciang, hihte hong tun ciang, i Topa tawh i ki-itna kinaisak semsem in, i Topa tawh kizom semsem a, i Topa hong genkholhsa tangtung ahih manin, i Topa hong pai ding, i Topa Jesu Khazih in a mi siangthote hong lak ding hun a nai ta hi cih phawk a, lungnuam taka maitai a i om hithiat ding ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute, nute pate, a kuamah peuh leitung mun tuam gam tuam a om, ka thugen a ngai a za mi khempeuh tungah kong gen nop in, thu le la hih hong piang pul natnate a kipatin a tuamtuamte a piang ding mah hi. Hihte sung pan lau lo ci-a, tua pul natnate a pianna peuhpeuh khawng mi khawng tawh va kicibai ahih kei leh va kilen, a natnate in hong lawh theih nadingin va om gawp ding cih lampang hi loin, i lungsimah Topa in a koih hih kiven theih nading, khensat theihna hong piak dong zat siam kisam a, ahi hang hihte hanga patau kei, lau kei a om ding hi lo hi, cih tuni-in ah a gen nuam i hi hi. Bang hang hiam cih leh, i Topa in ah hong ompih ahih manin lauh ding hi lo a, hihte khempeuh pen i Topa in ah a theih loh hi loin, a theih vive a piang dingah a theih, a genkholhsa hi cih telin, i Topa in ah Lai Siangtho a genkholhsa ban a tungsak hi lel a, i Topa in ama khut sungah hihte khempeuh len in ah aman control hi cih thei lehang ei a dingin ah patauh nading om loin ama hi khutkuak muanhuai sungah lungnuam takin ah om hithiat ding hiam cih tuni in ah lungnuam takin om in cih thulu zangin ah kihanthawn i hi hi. Tua ahih manin lungnuam takin ah om lel in, na lung a nop theih kei a, na khamuan theih kei a, na patauh det leh Lai Siangtho sim inla Pasian kiangah thu ngen in, Topa, hong khamuangsak in. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah a sang nai lo hi kha ding na hih manin, Jesu pen nang a dingin ah si in leitungah hong kipia, a nuntakna hong kibal nen hi cih tel inla, na mawhna tang ding hong kipia hi cih tel inla, pom inla, sang inla, tua hileh khamuanna taktak leitung in ah a piak khamuanna hi lo, Jesu in ah ama kiang pan hong pai lungnopna khamuanna hong pia ding hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin lungnuam khamuang taka om hithiat dingin mimal kim i genna tungtawnin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.